ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan nih, Bu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini, kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iyatu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde itu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdalu zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Ko idi aja mo. Ya benar tapalamperi la ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, dena tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai dena ulo anu ene. Pak, make ketau makko tu, woi, suro lo mabbere jama, nasai nakka-nakka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme dena marigaga. Gitu. Lao mallanra dena marigaga. Kenne gere asam urat. Gitu. Iya, na suro lo masigi na semapeddi lakka, de nulle roko. We, loi mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppa makurang makko memang, Pak, de nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppa e massumbangi 2.000, maega niaro, tau madodo teppa ne tu. Engka dina 500.000 nasa, maega niaro 2.000 e, iya ko tau matanre teppa'na de, nasa icedde ladde, ya jokko mitu teppa e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara e, teppa e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppa e, mariawa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosisi, serasi, wawe, awe. Ya makiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppa e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppana. Makkeda, "Wi, maperretto iya anu kia bangsana kui pakkoro purani lau galullu." Iya, karena memang teppana tayasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda kesabaran juga ada batasnya, dega. Iya mi engka batasna teppa e. Jadi ko makanjai teppata, na iya ko meloki perbaharui teppa, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, dalam satu hari jangan alpa mengaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakakna ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ye. De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalaggai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana, tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Quran. Illau mematti, makkedai, "Puang, tajagaiang pakkitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Quran." De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka Ustaz. Ulegga kacamataku, kabur ko kacamata ka. Tapi iya ko jokka ka upake kacamataku, itu luar biasanya itu. Kawe barakka'na Qurannya itu. Ita baca namo de namega, Bu, aja mo nakkeda siddi geso, namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru, tapi ko napa siteru-teru ya, baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Dena marigaga. Iya. Makanya itu ampai tuli rewa. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko mappattamma Quran itu, nappa lettu Qul a'udzu birabbinnas, nappa lewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tamma ka makkoro. Yo biri biasa ko mappanre tamma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanganna ro Qurannya nalettu, parewa si, nalettu, parewa si. Makkiro. Kemudian kapala Qurangi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori mi sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engka na HP itu. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Quran ko bolata. Itu. Jadi elliki Quran, nitaro ko bola. Apa iya tu Qurannya nappai karawa, 2000 memang ni appalanna. Depa nibaca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanah. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lagi maccarama. Sijang sitanga ya? Hah? Manang kade petate tellu ni, Bu. Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma na. Juz amma na tapala. Tabacai wadduha gi la yawa tapannanunga. Apa engka to tu barakkana wadduha ibaca setiap pagi tu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana itu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu wadduha la yawa. Itu barakkana. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakkana Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Ya, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.